فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа. Дела еццарца вай дина хила долчу тӀарх хила болчу болу мел а доьхучунна дуьхьа дикин ойлан хила болчу болу мел. Дала къинхетамца ойла вайна. Веза хир волчу Дала вайна баллийтар бакъонца дуьнен дин кхайкхо вайтина волчу сийсаз Дела элчан Мухьаммад пайхамар белла вай. Дела элчан доьзалш асхьабаш белла вай. Дела элчан хидда даьккхина хир волчу вешан устаз, гӀовс волчу Ӏовдин белла вай, гӀовс волчу велин белла вай. Ӏовдин доьзал цӀийнах хӀума белла вай. Дела элчан тӀера ваха бохуш хир болчу меттигаш эвлаяаш, шайх тарикъат деш устазаш белла вай. Дела элчанна устаз Ӏовдин карахула, кху дуьнен чуьра Дела эхарта вирзина хир волчу вешан бусалба вешин адаман сий-совгӀат белла вай. ЯрагӀина белла вай, Зийнина белла вай, Къуръан Исхьаджина белла вай, Хирва Хьаджина белла вай. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа Хьавана белла вай. Дела дуьхьа Могина белла вай, Умаддина белла вай. Дела шен дуьхьа Хьасана, Халидна белла вай. Гиланина белла вай. Вайн дага боху, са боху, хӀокхеран дуьнен чуьра Дела эхарта вирзина хир болчу хӀокхарна бала кхача хила луш метте баккхий кегий эхарта синош белла вай. Дела дуьхьа кхана тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна-наношна, вежаршна доьзалш белла вай. Дела къайкхера, Дела дин орцан белла вай, кху махкахь долчу дӀа махка дитина бусалбанийн кешнийн охӀлана белла вай. Вай санна Делан пайхамар хьехош, Далла дуьхьал бахана хила болчу вешан бусалба вежаршна белла вай. Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, устазаш, овлияаш къобал беш, бусалба дин цӀинкалло дуьнен чуьра эхарта вирзина хила болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Дела массара белла. Везан Дела, ешшаг меттахӀотто, къобал бан мел дӀакхачийна кхача. Балехь верг балехь хьалхӀиттахь, мел бахьана долуш дерриг мулкех савахь. Везан Дела, хьайна дуьхьал баьхкинчарна гечдехьа. Хьокъул бакъдолуш хьуна дуьхьал дахка дезаш долу тхо тхуна гечдехьа. Хьайн элчан умматах дан, везан Дела, тхо декъала дехьа. Жамлай. فاتحة. Ӏабдулла, хьан цӀарах далахь Хизир массаьрга ду. Тахана рузбан де дара. Делан къинхетамца, оцу маьждиг чохь хазне цхьа а ара а ца волуш, массарна хаза бертахь, Дела хьахор хили вай. Дела шен дика макъам де аша. Дика зуькар де, Делан пайхамар хьахий аша. Дела реза хила шуна, элча реза хила шуна. Хьалха вери, эвлаяаш, устазаш реза хила, дуьненахь, эхартахь веза волчу Дала дакъий де вай. Амин. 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 Кхана кхин сахьт даьлча, хӀокху зуькре догӀур ду вай. ХӀинца оцу чуьра ара а ваьккхина, цхьа ламаз а дина, дӀагӀур ду вай. Куш дойла боьдуш новкъа доьлхуш ду шуна вай кешнаш. Арси. Арси. Ош иштта мегар дуй, иштта. Со иштта мегар дуй, бара. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. بسم الله. ХӀара адам вон вина дагадогӀуш ву. ХӀара адам Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, уьстагӀ къобал веш, хӀара бусалба кӀант хилар, и дан тешалла а ду. Вайна яр кегий маьждигаш дале, Дала гечдойла царна, Буро-Хьаьже чохь тера дечу хенахь, баккхийчарна тӀехьа а уьдуш, тера хьийла ял кӀант ву. Ламаз дар, марха дар, Дела цхьаъ веш вара, пайхамар бакъ веш вара, уьстагӀ къобал веш вара. Делахь, вайна ма хаара, дуьненан тӀе цхьацца хьал дӀасадахийтина лелаш ду вай. Иштта цигахь дӀакхалхар хилла бераш мархий баттахь, Далла дуьхьал воьдуш вара. ХӀара бусалба кӀант хилар кхунна дан тешалла ду, Дала декъала войла. Кегий хилар ма дац, вай хӀара дале, важа дале бохуш, хӀара цхьа хӀума цхьаъ хир дац, Дала декъала войла. Дала гечдойла. Ламаз де, мархий сахьт. Адам, тхан классехь деш ду, тхан вежарий санна, хьенан дара даимана. Адам, хьо реза Дала декъала войла, Дала гечдойла. Амин. Тхан иман собар лойла. Амин. Адама, сан накъостий кӀант вара, дукха жима волуш дуьйна суна вевзаш вара. Хьал бусалба а волуш, ламаз мархица а волуш, Къуръанца а волуш, хӀара дика кӀант хилар. Тешалла ду-кх вай. Шена дӀакхалхар нисделла. Дала декъала войла. ХӀара Адам жима волуш дуьйна дӀа, цхьаьна хьалхийна дукха шерашкахь жима волахь, хӀара ламазца а волуш, мархица а волуш, хӀара бусалба дика кӀант хилар дан тешалла ду-кх вай. Маьрша а волуш, дика кӀант вара хӀара. Адам оцу Абу-Бакарс ма-аллара, иза Буро-Хьаьже чохь терахь деш волчу терахь ял ву бакъду. Ламаз, марха дар, Дела цхьаъ вар дар, дика накъост вар. Цхьаьна белхаш дукха бар нисдина ду тхан хӀокхуьнан да Жамал-Хьаьжа, хӀара Адам Кибирчу, цхьаьна белхаш дукха бина оха. Балха тӀехь хӀокхул дика а волуш накъост хьуна хир вац. 2 метр герга дегӀана веха вара и, либочу метте растор ведар дӀа а хьой, тӀахвала хьалдиллара цо, хӀуманна мало йоцуш кӀант вара. Цкъа ахь цуьнга аьлла долу хӀума балхаца долчу хӀуманна шозлагӀа шега ала юьйцуш вацара, оха цхьаьна белхаш беш хьана. Иштта и Адам дика кӀант хилар цунна дан тешалла. Адам бакъдерг жима вара. ТӀаккха тхо цхьаьна охьахиъна дац, хӀокху кетӀахула тӀехволучу хенахь. ВогӀуш ву йо хьенех олий, хаза тӀекаре йолуш, вистхилар хаза долуш, охьатаьӀна шена ца гуш санна стаг тӀех ца волуш, иштта хаза гӀиллакх долуш вара кхара. Ламаз, мархица а волуш, бусалба а волуш, дика ваша хилар кхунна дан тешалла ду-кх сан Дала мукъ лахь. Абу-Бакар, Адам даиман кешнашка тхо цхьаьна хьалакхиа ду. Ламазца а волуш, мархица а волуш, цхьанна новкъа а воцуш, хьанна къа а хьоьгуш, дика кӀант хилар тешалла ду. Адам сан вешин ву аьлла ца боху ас. Дала декъала войла. Цхьаъ санна дика кӀант вара, ламазца а вара, мархица а вара. Хаза нессан гӀиллакх долуш кӀант вара. Дика кӀант вара, Дала декъала войла. Амин. Ден-ненан муьтӀахь вара. Ден-ненан нессан муьтӀахь вара. Дала декъала войла. ХӀара кӀант вайн школехь цхьаьна хьалакхиъна вара вайн хьалха. 35 шо бен хӀокхуьнан да дацара, цхьа дуьненан рицкъ, АллахӀ Дала рицкъ яздар бахьанехь, оцу Германе дӀавахана, цигахь Делах хила лелла. Шен цӀахь волчу хенахь, оцу шен ден бага хьаьжжина, шен ламаз а деш, марха а деш, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, устаз къобалвеш. Оцу шен ден муьтӀахь а волуш, шен нанна муьтӀахь а волуш, дика стаг хилар дан тешар. Дала къобал дойла. Массарна а Дела реза хуьлийла. Собар де, Ӏела хила. Ӏела хила. Ӏела хила. Тахана егге юьрт вовшахкъа. Дела реза хила волу Дела шен дуьхьа ца дича дийр дац, маха бен хӀокхунна дуьхьа дӀаберзийла, шу дацахьара, тахана дан хӀума дац. Дела реза хила шуна, элча реза хила шуна, устаз реза хила шуна, зине айхьа Дала декъал войла шу. Шен дегӀан сирхо ерг хуьлу, дӀа ца валуш, дӀа са сингаттам берг хуьлу, дӀаваха веза шу, царна ден бехк дӀавала ду. ХӀинца вай диснарш кешнашка а гӀур ду. ТӀаккха кхидӀа дехна вай айхьа. Дала декъал да войла. Дала гӀазот да войла. بسم الله الرحمن الرحيم. Шун массарна Дела реза хуьлийла хьалха хьокъехь. Кхуьнан дикан тешалларна. ХӀара адам бакъдолуш, школехь тхо болх беш долуш, жима волчу хенахь дуьйна тхуна хьалха кхиъна а вара. ТӀаккха дика кӀант вара, гӀиллакх долуш кӀант вара. Аша хӀокхахь кхуьнан дина долуш долу тешалла, ламаз деш вара, марха кхобуш вара, ден-ненан муьтӀахь вара, терхьехь вара, дозанахь вара бохуш, аша кхуьнан деш долу тешалла, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: أول ما يحاسب يوم القيامة الصلاة. فإن صلحت صلحت كل الأعمال، وإن فسدت فسدت كل الأعمال. Дала шен лайне къематдийнахь дуьххьара хоттун дерг ламаз ду боху. Цуьнан ламаз цуьнан мегаш хилахь, Дала кхин цо мел йина йолуш йолу Ӏамал магор йолуш, тайийр йолуш, оцу Ӏамална дуьхьал я цуьнан бекхам бийр болуш. Нагахь санна и ламаз цуьнан мегаш ца хилахь, Дала кхин йолу Ӏамал шен лайне юхатухур ю боху. Аша кхуьнан деш долу тешалла, жима волчу дуьйна ламаз деш вара, марха кхобуш вара, доккха тешалла ду, Дела реза хуьлда, АллахӀ Дала. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьана а дегӀан ма ца хаьа боху ша кхана хӀун дийр ду. Цхьана а дегӀан ма ца хаьа боху шен кхалхар мича меттехь хир ду, муьлхачу латтехь хир ду. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь рицкъанаш, дуьнен чу довлар цхьана метташкахь долуш, кхалхар кхечанхьа долуш, дуьненан рицкъ лахар кхечанхьа долуш, шен лайне рицкъанаш дуьне мел ду даржийна декъна ду, шен рицкъана тӀе вахана, АллахӀ Дала шена цига яздина рицкъана тӀе вахана лелла кхара адам цигахь. Делахь Дала шена елла яьккхина йолу хан яьккхина а ваьлла цигахь. Далла са эцар а хилла, са далар а хилла, Далла дуьхьал дӀавоьдуш кӀант ву кхара. Вай олу, Делахь, хӀара ца динехьара, иштта хиллехьара, хӀокху вахана хиллехьара, хӀокху ца вахана хиллехьара боху хӀума дуьйцу вай. Ӏелам наха боху, Адам-пайхамаре хаттар дича, ахь и стом ца биънехьара, Ӏалайхиссалам, стом хӀунда биира ахь, Дала ма баа аьлла хилла болу. Стом ахь ца биънехьара, дуьнен чу довлар ялсаманехь хир дара. ТӀаккха ялсаманехь совцар хир дара аьлча, ша ма ца бууш Ӏийр вара, делахь АллахӀ Дала ша кхолла а кхуллур ву, зуррият а кхуллур ду, халкъ а кхуллур ду, умматаш а кхуллур ду. ТӀаккха ша и стом кхоллур бу, и стом кхаллар бахьана долуш дуьнен чу а диссор ду бохуш, АллахӀ Дала кечйина охьайиллина йолчу кхелан хӀун дора тӀаккха вай аьлла. Вай дуьнен чохь хьесапаш дийр ду вай. ТӀаккха цхьацца дагахь баламаш хир бу, иштта хиллехьара, вуьшта хиллехьара бохуш. Делахь АллахӀ Дала хӀинца вай дуьнен чохь бен болу харжам шена хууш хиларна, АллахӀ Дала мел долу билгалдина охьадиллина ду вай. Шена гергахь ша билгалйина охьайиллина йолу кхел вайна тӀехь лелош Ӏаш ву АллахӀ Дела. Иштта и Делан кхел ю кху адамийн тӀехь лелларг. АллахӀ Дала декъал войла. Амин. Ткъа ден-нанна муьтӀахь волуш бохуш долуш, кхин деш долуш долу тешалла, тӀаккха ден-нанна вон хилла волу доьзалхо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане хьажа кхетар яц бохуш дийцина ду. Дала Къуръан чохь билгалдина, ден-нанна вон волу доьзалхочун ялсамане лур яц бохуш. Уггар даккхийчу къиношкахь, даккхий къинош лерина ду ден-нанна вон хилар. Ткъа ден-нанна дика а волуш, ден-нанна муьтӀахь а волуш, волуш волу доьзалхо дӀакхалхар доккха хӀума ду. Дений, нанний дуьнен чохь уггар доккханиг тӀеда хӀун ду аьлча, шен дегӀан вахана доьзалхо дӀаваларал ден-нанна тӀеда кхин доккха хӀума да дац боху. ТӀаккха тахана цхьаъ вен воцуш волу, тӀаккха динца а волуш, бусулба а волуш, маьрша а волуш волу доьзалхо дӀакхалхар боху онда хӀума ду, доккха хӀума ду и. АллахӀ Дала кхуьнан ден-нанна, кхуьнан гӀайгӀа-бала мел болчарна массарна Дала ийман долуш собар лойла, массо а бусулба нахана Дала декъал дойла. ТӀаккха вай бахьана долуш, АллахӀ Дала хӀокху адаме хоттун долчу хӀуманна Делан дуьхьа къинтӀера дойла. Делан дуьхьа вовшийн къинтӀера дойла. Хьо адамийн тӀехь ду бохург дац вай. Масане гӀолла дуьнен чохь лелаш волчун дӀавахана, схьавахана, дӀасавоьдуш, долург хьаоьций, дӀаоьций, дӀакховдадахьара олий, хьакховдадо, даьхни долуш нисло, нагахь санна, иштта кхуьнгара даьхна, я кхо шайгара даьхна, иштта хӀума далахь, и гучуваьлчахьана, цуьнца лело дезаш долу гӀиллакх лело. АллахӀ Дела реза хуьлийла массарна а, хӀара адам бахьана, докъа ламаз дийр ду вай Дала, олтара. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. الحمد لله رب العالمين والصلاة. فاتحة. Вайн курсера долчу агӀор кешнашка йолуш ду. Аш, ма дила. Эли. Эли.